Ade mau kasih lihat isi kulkas mobil Shakila ya. Mana kulkasnya, Dek? Ini. Nah, teman-teman penasaran nggak? Penasaran ya? Iya. Sekarang nah, ini dia teman-teman kulkasnya. Jadi, ini tuh kulkasnya bisa panas dan juga dingin, tapi di sini biasanya kita gunain untuk minuman dingin. Nah, sekarang Shakila udah nggak sabar nih pengen buka. Nah, sekarang kita buka dulu. Isinya apa ya? Wow, ini dia isinya. Ada air putih. Satu-satu sayang. Nah, ini ada air putih nih teman-teman. Kita ambil lagi yuk. Ada susu. Terus ada apa lagi, Dek? Ada ini Yakult. Ada Yakult 2. Dingin nggak Yakultnya? Dingin. Nggak minum ya? Iya. Minum ini. Wow. Terus ada apa lagi, Dek? Coba keluarin. Teman-teman pengen lihat katanya. Boleh? Boleh. Ini. Ada apa itu? Ada jus leci ya? Ada jus leci. Ada kopi. Ada kopi yang punya siapa? Ada. Punya Bun? Ini tuh. Ini beli di mana? Punya Bunda kopinya. Itu jus leci namanya. Itu beli di Giant. Iya, kita belinya di Giant Sentul. Terus ada apa lagi nih, Dek? Ayo, ambil lagi. Teman-teman pengen lihat katanya. Ada ini dia. Itu isinya keju Bell Cube-nya Shakila. Nah, ditaruh. Terus apa lagi, Dek? Ayo, Dek, masih ada, Dek. Masih ada, sayang. Ada apa lagi? Ada ini aku pakai banget. Yakultnya ada 2 ya? Wow. Ada 2. Terus ada apa lagi ya? Ada ini Bunda. Apa sayang? Oh, terima kasih. Ini nanti kita beli yuk. Nanti diminumnya yuk. Terus isinya apa lagi? Ini ada apa? Itu air putih. Ini gambarnya apa? Gambarnya itu kartun Incredible. Itu Dash. Terus satu lagi ada apa terakhir? Ada kopinya Bunda. Ini dia. Bunda sama Ayah tuh suka kopi, jadi selalu ada di kulkas ini. Nah, teman-teman, sekian dulu video hari ini. Semoga menghibur. Jangan lupa apa, Dek? Subscribe, like, dan komen dadah. bye-bye teman-teman. Kita minum ya. Ayo.